Hej, cześć! Witam Was ponownie na naszym kanale Creatorum TV, czyli Kreatywne Laboratorium. Dzisiaj będziemy robić Ice Cream Castle, czyli lodowy zamek od Play-Doh. Sprawdźmy, co jest w środku. Muszę przyznać, że ten zestaw składa się z bardzo wielu części. Trochę mi zajmie, zanim to wszystko poskładam. Ale oczywiście muszę najpierw zajrzeć do instrukcji. W zestawie znajdziemy wałeczek, jedną dużą łyżkę do nakładania lodów, 4 zwyczajne łyżeczki, 4 miseczki, 6 stolin Play-Doh oraz 6 kształtów. Nie możemy też zapomnieć o naszym wielkim zamku. Zacznę od niebieskiej ciastoliny, ale najpierw wybiorę sobie kształt, jaki będzie miało mieć moje ciasto. Już umieściłam sobie miseczkę pod to. Formuję niewielki wałeczek i umieszczam go w maszynie. Teraz biorę wyciskarkę i naduszam na dźwignię. Musi to trochę nabrać kształtu, ale w tym już możemy sami pomóc. Nie starczyło ciastoliny, ale to nie problem, oczywiście zawsze możemy sobie dołożyć. I tak nam powstał pierwszy niebieski lód. Teraz włożę go w to miejsce do wykonywania posypki. Moja posypka będzie zielona i również tworzę taki niewielki wałeczek. Może go jeszcze troszkę zmniejszę, bo nie chcę mieć aż tyle tej posypki. Coś nie bardzo mi z tą posypką wyszło. Rozsypała mi się wszędzie, tylko się do lodów nie przykleiła. Ale to chyba moja wina. Więc muszę ją przyczepić ręcznie. I tak prezentuje się nasz pierwszy lodzik. Teraz użyję kremowej ciastoliny. Co ciekawe, nie jest to zwykła ciastolina, bo ma w środku drobinki konfetti. Teraz użyję naszej łyżeczki do lodów, żeby utworzyć taką kuleczkę. I pierwsza gałka już jest. Ale że mój klient chce jeszcze jedną gałeczkę, to jak najbardziej nie ma problemu, mogę to robić. Takie zwyczajne lody. Muszę jeszcze tutaj dołożyć bitą śmietanę. Jak można zauważyć, ta ciastolina również w sobie ma konfetti. I od razu nasza bita śmietana będzie miała posypkę.
I kolejny uroczy lodzik jest gotowy. I teraz z białej ciastoliny utworzę paseczek, który będzie stanowił podstawę do naszego kolejnego loda. Dobra, podstawę już mamy. I teraz wymienię swój kształt ciasta na taki kwiatuszkowy. Teraz biorę fioletową ciastolinę. Będę jej potrzebowała całkiem sporo. I znowu będę tworzyć loda. No, troszkę oczywiście można sobie go poprawić. I tak mamy kolejnego loda. Teraz utworzę kilka gwiazdeczek. Zrobię jeszcze jedną pomarańczową gwiazdkę. Teraz zrobię jeszcze zieloną kokardkę. I tak ozdobiony lód może powędrować do klienta. Oczywiście wieżyczka, którą mogliśmy sobie założyć na samo pudełko od ciastoliny, może nam posłużyć jako rożek. Bo jak możecie zauważyć, pasuje ona również w miejsca, do których pasują te kubeczki. Oczywiście nie musimy używać ciastoliny w sposób taki, jak nam każe producent, ale ja mogę sobie wyobrazić, że ta pomarańczowa ciastolina i wyrabiarka posypki wytworzą mi orzeszki, które powędrują na spód mojego loda. Teraz biorę okrągły kształt. Umieszczam go na swoim miejscu. Wybieram zieloną ciastolinę do utworzenia mojego loda. I tak powstał pistacjowy lód z podstawą z orzeszków. Teraz mogę jeszcze z pomarańczowej plasteliny i wzorków, które są tutaj u góry, wytworzyć wafelek. I tak stworzyłam wafelek do ozdoby. I
zrobiłam jeszcze jednego loda z pomarańczowym niedźwiadkiem. Jak widzicie, jest tu jeszcze bardzo dużo różnych foremek. Nie będę ich robić wszystkich, ponieważ zajęłoby to bardzo dużo czasu, a możecie zrobić to samodzielnie w domu. I tak właśnie prezentowałby się ten zestaw. Oczywiście nie zrobiłam wszystkiego, co dałoby się zrobić z tym zestawem, ponieważ po pierwsze nie potrafię, a po drugie to już będzie Wasze zadanie. Ja tymczasem zapraszam do komentowania, subskrybowania i udostępniania. I zostawiania łapek w górę. Do zobaczenia. I pierwsza gałka już jest. Ale że mój klient chce jeszcze jedną gałeczkę, to jak najbardziej nie ma problemu, mogę to robić. No takie zwyczajne lody. Muszę jeszcze tutaj dołożyć bitą śmietanę. Jak można zauważyć, ta ciastolina również w sobie ma konfetti. I od razu nasza bita śmietana będzie miała posypkę. I kolejny uroczy lodzik jest gotowy. I teraz z białej ciastoliny utworzę paseczek, który będzie stanowił podstawę do naszego kolejnego loda. Dobra, podstawę już mamy. I teraz wymienię swój kształt ciasta na taki kwiatuszkowy. Teraz biorę fioletową ciastolinę. Będę jej potrzebowała całkiem sporo. I znowu będę tworzyć loda. Troszkę oczywiście można sobie go poprawić. I tak mamy kolejnego loda. Teraz utworzę kilka gwiazdeczek. Hej, cześć! Witam Was ponownie na naszym kanale Kreatorium TV, czyli Kreatywne Laboratorium. Dzisiaj będziemy robić Ice Cream Castle, czyli lodowy zamek od Play-Doh. Sprawdźmy, co jest w środku. Muszę przyznać, że ten zestaw składa się z bardzo wielu części. Trochę mi zajmie, zanim to wszystko poskładam. Ale oczywiście muszę najpierw zajrzeć do instrukcji. W zestawie znajdziemy dwa
tak nam powstał pierwszy niebieski lód. Teraz włożę go w to miejsce do wykonywania posypki. Moja posypka będzie zielona i również tworzę taki niewielki wałeczek. No, może go jeszcze troszkę zmniejszę, bo nie chcę mieć aż tyle tej posypki. Coś nie bardzo mi z tą posypką wyszło. Rozsypała mi się wszędzie, tylko się do lodów nie przykleiła. Ale to chyba moja wina. Więc muszę ją przyczepić ręcznie. I tak prezentuje się nasz pierwszy lodzik. Teraz użyję kremowej ciastoliny. Co ciekawe, nie jest to zwykła ciastolina, bo ma w środku drobinki konfetti. Teraz użyję naszej łyżeczki do lodów, żeby utworzyć taką kuleczkę. Wałeczek, jedną dużą łyżkę do nakładania lodów, 4 zwyczajne łyżeczki, 4 miseczki, 6 ciastolin Play-Doh oraz 6 kształtów. A, nie możemy też zapomnieć o naszym wielkim zamku. Zacznę od niebieskiej ciastoliny, ale najpierw wybiorę sobie kształt, jaki będzie miało mieć moje ciasto. Już umieściłam sobie miseczkę pod to. Formuję niewielki wałeczek i umieszczam go w maszynie. Teraz biorę wyciskarkę i naduszam na dźwignię. Musi to trochę nabrać kształtu, ale w tym już możemy sami pomóc. Nie starczyło ciastoliny, ale to nie problem, oczywiście zawsze możemy sobie dołożyć.